Istorya po ini kan magka-ilusyon. Magjowa na si Pai Kaloy tapos si Manay mong Corazon. Si May Ason. Si Pai Kaloy da tapos si Manay mong Azon. Gusto na ninda na medyo mag-rahi-rahi manda, magayon-gayon mandaan sa indang itsura. Dahil kontento, kumbaga ang kagwapuhan da yan, nahihiling sa panluwas na anyo. Nahihiling iyan. Pagluwas ko ng pinto. Ang gusto daan ni Pai Kaloy mga pangga, tsurang mga tall, dark, and handsome da ang gusto niya mangyari sa saya. Yung gusto. Si Manay Ason da mga pangga, ang gusto niya mangyari sa saya, maging da siya, maging kutis porcelana da siya, itong nagrurusa-rusaan na pisngi mga pangga, itong kulay pink ang kulay pink. Kulay pink da. Materialis fuertes man talaga ang itsura. Talagang pang model, pang Miss Universe na itsura. Kanabaritaan danin da mga pangga na igonin sarong bubon, igon sarong balon na nagmimilagro. Kumbaga wishing well din wishing well. Ay pigrab na daanin daan opportunity kan magjawa. Talagang gusto nindang magmilagro na. Gabos na mga orasyon, inorasyon na ninda, da isinda nagiging magayon asin gwapo. Kaya pigrab na ninda ang opportunity duman sa nagmimilagrong bubon. Ito da ang bubon na ito mga pangga, dawa da ang kahilingan mo. Halimbawa mag-wish ka ngayon duman sa bubon sa wishing well. Sana ngayon maging kamukha ako kan sarong artista. Automatic da yan. Ngunyan, enot da mga pangga na nag-wish duman sa bubon sa wishing well, si Manay mong Corazon. Pigga-wish niya da duman sa bubon mga pangga, maging kamukha siya ni Bea Alonso. Yan. Sabi niya duman sa bubon, sana maging kamukha ako ni Bea Alonso. Nadangog ito kan bubon so wish, Bea Alonso. Automatic da, buminagting sana. Ting! Biglang gumina yun da si Manay Corazon. Naging talagang Bea Alonso man talagang tindogon mga pangga. Si Pai Kaloy naman da ang mag-wish mga pangga duman sa bubon. Iyon na, nagtindog na siya duman sa may bubon. Hararo mong patinggayo. Baga anong swerte daw mga pangga. Habang nag-wish da si Pai Kaloy, si Manay Corazon da mga pangga, biglang nagkaatot. Nako bananda si Pai Kaloy mga pangga habang nag-wish. Nakakurahaw da siya. Ang ikinurahaw da ni Pai Kaloy ay pusit. Buminagting sana da mga pangga. Nagliwanag sa nasukalangitan. Shing! Naging mukhang pusit si Pai Kaloy. Mahiling ni Manay Corazon ang itsura ni Pai Kaloy. Gusto ng suhayan ni Manay Ason. Habo niya na kay Pai Kulasta, itsurang pusit. Si Pai mong Kaloy da mga pangga, nakiulay ki sa iyang nobya ni si Manay Ason. Mahal, ako na ang agumon mo. Kadawa itsura akong pusit, sa imo manggiraray ako makupsit. Dawa pandok akong pusit, sa imo manggiraray makupsit. Si Manay Ason Mangge biglang nakakapakuban. Nakakurahaw lugod si Pai Kaloy ning ay pusit. Paano isayaw ito? Naging itsurang pusit. Pinalilito. Kaya ako manggirarayan na padangaton mo, tadawa, pandok akong pusit, ikaw manggirarayan ang mga kukumsit. Naman pala.